Thaina mamangayda khunggang amada yamna lairaba nupa ama layrammi. Magi nupidu masak phajabada hainingay layramde. Nupadu singda karga sing challi aduga madu yolaga cheng sak layraga makhoi ani tamag tarak yamna wana hingjarammi. Nongmadi lairaba nupana sing chanba chatkringai magi nupi phajabidu tureldagi sing sokluba karakpa matamda leibaktugi phamnaiba angom ningthauga hek mayok narammi. Nupidu uba matamda angom ningthaudu pumsum hek sumatkre. Angom ningthauna asumna khalli. Pasakreda kanagi nupibu oirigaba. Asigumba nupi amatang aigi nupi oiba phangjarabadi aise onthokna nungaikranida. Mimangda onthokna lemkranida. Mafam amatangdi khangdoktaba yadre. Asumna khaladuna angom ningthau sagoldagi kumtharammi. Aduga manay singaloyna nupidugi matung iladuna lairabagi yumduda changlaklammi. Aduga ising khajiktang thakke haibadagi nupiduna imungdagi khuzai amakag ising haplaga puthoraklammi. Aduga ningthaugi manay angambaduda isingdu pirammi. Angom ningthauna ising thakpa loiraga ibema nangna ngasisi aibu ising pithakpasida aihak pungpen penkre. Aihak ningthaugi manay angom ningthauni nangna apamba amatang hayo soiduna pigi hairammi. Sakhen binupiduna kumlaklammi. Angamba, nanay aidi isam-sam binupini. Aigi nupa lairabana nungti numit khudingi sing chalaga thakpiribani. Ngasi aigi ikutagi ising khuyamatang ibungona thakpikhibase nanaygi laibak phabani. Sidagi henba kari amuk lairukhini. Angom ningthawna hairaklammi. Ibema, adu ningthizabin hakna Lair konda patlaga mangmuse pamui. Aiga loinana yaipa konda lairurasi. Angambagi wasi tabada nupidu yaninglammi. Adubu hatu satkibada miya mangda phajadaba leibana nupiduda angom ningthawna amuk poram pamit pumnamak taklamle. Adudagidi angambadu sagol tonglaga manay singaloinana mayum yaukre. Angambana taklambagi matung inna masak phajabi nupiduna magi nupa lairabaduda asumna ahingi matamda hairammi. Nupa, nahak singchan base toklo. Singman haibase sa kaigi maphamni. Adugi saruk inakhonbagi da chatluraga silangurasi. Magi nupigi wadu tavada singchan ba nupadu mai hauna saure. Marayan arakpadagi mamay thangda khutthoknaraklammi. Nupidu tap-tapa makai chay charammi. No ngalagadi nupidu angom ningthawgi manakta mawana phubagi wayan binaba chatkre. Makhoi ani angom ningthawgi manakta thunglarammi. Nupigi wakat taraga angom ningthawna hairaklammi. Sumi. Nongmagi sing saluraga saba haibase. Asoiba numit soidana lakpa yai. Tokpana phai. Asumna hairakpadagi thabak su nomlaga hingjariba mibu hanthana yengbi haibagi wakhalda sing sanba nupana hairak Su nomlaga hingjaba aikhoisu su nomgano haina takpiriba sibo angamba kari pukchal kaubage. Aikhoi anina angambagi maphamda chaksara amatang chajage haibada lemna khak pijaninglo. Suja nomjaraga tanjaba iraldi asengba iralni. Thabak su nom haibase miyoiba aikhoigi hauna sani. Wasi tabada angambana haire Hai natu thiraga mabu thakpa ngamdrabadi khaina khon he. Nangi ni pise aigi dabu lagi hairabadi thabak tawrabasu tawdrabasu laisanu. Thabak suba pamba nangbudi thakpa ngamloi. Hai nupi kari pami nangdi. Asumana hangpada nupiduna khumlammi. Angambagi nakta lejarabasu yai. Masi tabada angambagi nupi khurai lemana magi nupada hairammi. Adudi ibungo sak phajapi ibimasiga nahak nungaina lemin hawro. Suba nomba pamjaba aidi lairaba sigi matung inkrage. Asi hairaga lairaba dugi khudang pairaga singlaga chatkre. Lairaba dusu mangla hara mafam khangda khurai lemagi matung inakre. Lairabaga khurai lemaga anido pukchel khoijal tinana laiminare. Lairabana nongmagi phanglakpa selna nini chatnaba hotnai. Masidagidi nongmagi khara lemhanba ngamjaredo. Khara lemhauba singna mapung phana paibaduda hi lalonba laktuna loinamak laiki. Nongma lairabana u akangba matup amakhak thengnabadagi makak amakak mayumda puraklammi. Nupina magi nupagi kokthongdu thaba matamda
manam nungsiba phaurakpadagi singnaduna yengloi matamduda u pambidu agar oiramle matungda magi nupi khurailema thawinchindagi lairabana leikaigi naharol sing chak khanglammi aduga agar u pambidu khajik phauba lemhandana loinamak thanglaga puraklammi agar lalonba sing laklaga sana lupa khaujau piraga agar singdu laikhre madudagi phanglakpa selna yum kai singai phaugai sangoi lukoi sal sagol hojangna singba loinamak sarammi asumna ningthogum nungaina pale nongmadi khurailemana magi nupa lairabada asumna hairedo haujikti laigi nongdamdagi aikhoi saba thakpa setpa thoidokna watre aduna ningthogi manak chatlaga mingchat tanba ngambra yebiro matik saba phijet leiteng tobiro aduga sagol tonglaga numit khudingi wayal sang kabiyudo leibak ningthogi wayal thodado masi amada tuminna phamlaga tabiyu lairabana magi nupina haribadu ilammi numit khudingi mahak changan charaga wayal sangda sagol tonglaga hek chalammi wayal sangi masi amada phamlaga leibak ningthona wayal badu tuminna taraga lei numit khudingi lakpaduda ningthona su masak khara khangbire nongmagi numit amada ningthona wayal sangi phamnaiba singda sadan basatnaba haibada lairabadu busu haibire lairabadu harau na mayumda kumlaklammi aduga magi nupi khurailemada paudu tammi khurailemasu haraure mahakna ningjaba thunglagani khanjai mahakna nupatuda hairami adudi sundorasi sana thaknaba thorang pumnamak ai tawjarage aduga wafam amana ningthauga loinana sa tanba chatpada ningthaubu suktha thadokpiganu asomna magi nupina haigadaba takadaba pumnamak loiraba matungda lairabadu sayom chengjengna singba puraga sagol tonglaga konung yaukhre konungda angam athoksing suna tilabada sagolna sa tanabagidamak sagol thauraduna umang maikai tamna panglaklammi somdana angom ningthaudu kamdori magi nupi masak phajabiduga ahing chuppa wari saraga leithukpadagi yahau thenglammi maramasina mahak mayamga loinena chatpa nanghodabadagi mayumda adumak halakhi sa tanba satkiba ningthaudu numittu sa amata thengnaramde numit tasilaklabada saji amakhaktang thengnarammi saji du tanabada sagol khurup thana thokibana manai masal amatana ningthaubu tanaba phangkhidre lairaba singchanba adu tangdi kana tanaraga ningthauga loinarammi ataidi mamsilakpaduda mayum makai pangna loinamak chanakhre ningthauna asum tanarakpada saji dusu umangdugi manungda mangthokre numisu takibadagi pungmam hek mamkhre ningthongna hanna yengthokibada lairaba adutang leirambaduda mapukning chauthoksarammi lairabana ningthaubu mata saba maphamda purammi aduga ahingdu lekminare matik saba seba tawjaraba matungda khurailemana yomlakpa chayomdu ningthauda kachare chayom saba thakpa loiraba matung ningthijana siamlaba pothaphamda ningthaubu pothahalle sagol anidu u amada punsilammi aduga lairaba nupaduna ahing minchel khangda ningthaubu ngakselammi nongalaga lairabana ising soklammi aduga ningthongna chinya sengdokpa loiraba matung ngaihak pothabada ningthongna hanglaklammi ibungo nahakpu kanano lairabana wari wakhong pumnamak ningthauda tamlammi ningthongna penbiraduna amuk hairaklammi nahakna ngasi toribase ai othokna pele kanamatana aigi itung electrobada nangtana aibu thadoklamda senaraga laklibani nangna apamba amatang ningthau aigi iphamda niyu iningthau nanai aibu thaujan birabadi angom ningthau hapiyudo lairbadugi wadu ningthongna yabire maramaduna mathangi loisang tinabada phamnaiba angamba mayam mamangda lairaba nupadubu angom ningthau haple haiduna lauthoklammi haunabi mana mathum minai misal dolai lengjangna singba piduna numitudagi hauna angom ningthau ohenki aduga leibaki wayal thodada yawhallammi matau asum tongna lairabadu ningthaugi matik saba phamnaiba oiki sakhenbi lindaubi hainabagum masak tamak phajaba magundi yaudaba nupidudi mang taknabagi masakni masak phajabi pamluba hanagi angom ningthaudu laikha tana mangtharakhi puksel tappi loksing leibi khurailema phangjabadagi singchanba lairabadu angom ningthau oiraga nunga yai phana pankhido. 《 angom ningthau
Hauzik amuk taminarasi Phungga Wari Samu Angauba Masanupi. Thaina mamangaida khungang amada Achauba Samu Angauba amakak lairami. Lukhrabi amana numit khudingi kaithel kathok kasin tawba matamda Samu Angauba siga hek thengnarami. Nongmadi lukhrabi si lakpa matamda lambi ki mayaida Samudu kullaga lambi thalammi. Lukrabina chatki handu uhaiba matamda Samu Angaubaduna ithakkarga chatlo haina handoktre. Lukrabisu Samu Angaubagi mathakta karga chatle. Numit mangani ki matungda Samu Angaubadusu umangda adumak changkhre. Samu Angaubagi mathakkarga chatkibadagi Lukrabidu miro laklammi. Mahaki masanupi masak matau changkhonbi amakhak poksarammi. Angang sina pungkak chawrakpa aduaida mamanabi mayamga sanaminabada mapa masak khangdabagi masani haina hek laknabaduda kaplaga mahak saka saw yadaba makai mamada ima aigi ipa kanano haina hanglammi. Mamana ibema nanggi asengba napadi Samu Angaubani umangda leibani haina takledo. Adudagidi masanupidu umangda Samu Angauba thiba chatkre. Mamana takpibagi matung inna nupi masadu ipa Samu Angauba haina kauraga lakpaduda mapa Samu Angaubadu thoraklammi. Aduga makhoi ani sakhang maikhangnarami. Wari watai pumnamak tongnaraga numitudagi haungna mapa masa umangduda punna leminare. Masigi matung nongma ningthau masanupa amakhakna sa tanba lakpa matamda Samu Angaubagi masanupisiga kok hek thengnarami. Nupi masasigi moong matau changkhonba saktamdu uruba matamda ningthau masagi thamoidu sumhatkre. Matungda wari watai saraga wafam pumnamak khangnare. Makhoini luhongasi haina yanaraba matungda mapa Samu Angauba laklabadi soidana hatkhagani kibadagi ningthau masadusu mafamdudagi thuna yangna chatkre. Ngaihak leiragadi Samu Angauba laklammi aduga masanupida kana laklammi minamnami haina hangma matamda masanupina mapabu kibadagi kanasu laklamde aisu mini aigi manamdum oirini haina mapada minamlammi. Mapa Samuna mangonda khangjabi ama laibadagi karigi minambangang libano phare mafamsida unariba nakhoini punsigi leiminaba phangdaba oyu haina sap tawrammi. Nongalagadi ningthau masadu laklammi. Mapa Samu Angaubadu chathokiba tanja yenglaga masanupidu puraga chatkre. Mapana halakpaduda masanupi leramdabududa lapna yengba matamda ningthau masaga chatminabadu ure. Phare chatkhasanu khanbadagi mahak tumina lehaurammi. Ningthau masa aduna Samu Angaubagi masanupidu khongnang makhong amada thanammi. Aduga mapa ningthauda takpa changkhi. Talaksida lamduda leibi masak yamna thikhrabi mabuk phattabi nupi amakhak khongnang makhongda leiba pukri amada ising sokpa kumtharaklammi. Mahakna ising soke haiduna nontharakpa matamda khongnang makhongda phamlibi adugi mamidu isingda taba uba matamda masagi mami oiraboi ninglammi. Maramaduna mahak mathanta khanjarammi. Is asuk phajakraba aigi saksibu mina yiningdribasibu karigino. Matungda mahakna akoibaduda kana leibagi haiduna yenglakpada khongnang makhongda phamlibi sakhenbidugi mamini haibasi khangle. Maramaduna Samu Angaubagi masanupiduda ising mayada kumtharau punsi amukta thongatpiyu haina hairammi. Samu Angaubagi masanupinasu pundu thongatpigi haiduna kumtharakpa matamda makhoini ngaihak wari sanarammi. Wari sanabadagidi sakthibi nupiduna sak phajabi nupidugi wari wakhong pumnamak khangdokkhre. Adudagidi sak phajabi nupidu ising manungda namsilaga hatoklammi. Aduga inafiduna mahaki mamai mamittu khomjilammi. Aduga sakthibi nupidu khongnang makhongda phamlaga laikhre. Masigi matungda ngaihak leiragadi ningthongna banai masalga loinana mamau okpa thoraklammi. Sakthibi nupidu uba matamda ningthongna mahaki masanupadu mamit tangra haina khalammi. Ningthong masadusu umangdagi purakpa nupiduga lairamliba sakpham anisiga asuk yamna khenaramnibasi karigino haina khalubada yamna ngaklammi. Adumakpu masana pamlaga puraklabanina luhongba tare khanduna mapa ningthongna makhoi anibu luhongbiduna leiminnahalle. Nongmagi ahing amada ningthau masagi mamangda Samu Angaubagi masanupidu laklammi. Aduga thodok pumnamak chithadana tamlammi.
makha tarakpada asumna hairammi. Ai pukrida thambal oina satlaga leiri. Thambal sibu hekpiyu, aduga seksina thambiyu. Adu oirabadi ai soidanamak mi olakani. Asumna nonghek nganbagadi ningthau masana mangda taklamnibadumak taure. Ningthau masana thambaldu luna tawbadu uba matamda mabuksel phattabi sakhthibidu thambaldubu lona lauthoklammi aduga segairaga khongbanda langthokre. Samu angubagi masanupina mamangda amuk haibadagi ningthau masana khongbandagi thambal segaibadu khulammi aduga seksinna thamle. Nupi phattabiduna masidi mawong amani haiduna thambal segaibadu lona amuk lauthoklammi aduga mai thadoklaga ut olhankre. Masidagidi samu angubagi masanupidu amuk hanna ningthau masagi mamangda lakhidre. Asumna mapada namthak torubadagi samu angubagi masanupidu mapuroiba oigadoraba ningthau masaga leiminaba phangdana arembada mangki. Amaromda sauningi haiduna mama mapana masabu akanba sapkhak tawba haunade. Samu angubana sap torubadagi masanupidu arembada mapunsi manglaga tokhi. Samu angubagi masanupi hariba Phungga Wari si masiga manataba atopa wari amasu lei. Masi amuk taminasi. Thaina mamangaida lukhrabi ama leirami. Mahaki yumgi awangda samu sang amakhak leirami. Samu sangdudagi samu anguba amana lukhrabi dugi sumangda nungti numit khudingi mathi hek phajilami. Lukhrabi duna samu angubagi mathi du nungti gi sengbaduda Laigi nongdamdagi lukhrabidu mirolaklammi. Amadi phajarabi masanupi amakhak pokjarami. Nongmadi masanupidu charoklaba matamda mamada asumna hanglammi. Ima, aigi ipa kanano? Lukhrabidu na khummi. Ibema, nangbu pokpa napadi samu angubani. Tu, aada samu sangama lairibase, masida laibani. Mamagi wadu tabada masanupidu na samu sangduda mapa samu angubabu yengba laklammi. Samu angubana masanupidu uba matamda samu sangdagi thoraklammi. Aduga masanupibu manatona kotlaga khongnang pambi amagi mathakta thangatlaga thamlammi. Asumna mapa masado ngaihak wari sanarammi. Matungda amuk samu angubadu changkhre. Masanupiduna khongnang mathakta phamlaga leiringai matamduda ningthaugi masanupa Rajkumar amakhak lambiduda laklammi. Masak phajarabi nupidu uba matamda ningthau masadu nungsibana ngaurammi. Maramaduna Rajkumarna mabu luhongasi hairammi. Rajkumarna haribaduda nupidusu yare. Adubu luhongba tarabadi mahadi ningthau masanupani. Bazai Bengal yaudaba yaroi Bazai Bengal laurukhi haiduna Rajkumardu konung tamna chatkre. Ningthau masanupaduna Bazai Bengal lauba chatkringai matamduda khungangduda leibi masak thibi nupi amakhak morok ising sainanaba saungi punpuraga turelda ising sokpa laklammi. Mahakna ising sokadaba mafamduda ngasaigi khongnang makhada leiribi nupi masadugi phajarabi mamidu turelgi isingduda taba urammi. Nupi masadugi phajaraba mamidu sakthibi nupiduna ising soke nonthabada mahaki mami oiraboi ninglammi. Maramaduna aigi saksi kayada othokna phajakreda asumna khalaga harau mayum tana laklammi. Mayum yauragadi mingsel puthoklaga mahaki masaktu amuk yengi. Mingselduda tariba mahaki athiba masaktu uruba matamda nupiduna mingseldu baklauna thugairammi. Aduga turel tamna amuk isingduda magi masaktu yenglammi. Thaudoktu uba matamda khongnang mathakta leiribi nupi masadu nokningbadagi khangba ngamdaduna nokthoroklammi. Thaudaudu urubada khongnang mathakta leiribi nupi masaduna nokningba khangba ngamdabadagi nokthoroklammi. Adudagidi sakthibi nupiduna nupi masadu uraduna hi nang loiba. Adudagidi sakthibi nupiduna nupi masadu ubadagi hi nang leiboire asum haina hairammi. Makha tarakpada nupiduna ita aikoini ngasidagi ita sanarasi khongnang mathaktagi kumthar o haina hairammi. Nupi masaduna hairammi. Ita aidi khongnang mathaksidagi kumtharaklaga ita sanaba yaroye. Ningthaugi masa Rajkumar amaga ai luhongsi hainabadagi
bazai Bengal lauba sana konungda chatkiye nupi masasi gi wahisi tabada sakthi bi nupi duna doxing ama tauraga nupi masasi hatok lage aduga ai oina dum Rajkumar duga luhong lage haina khalammi maramaduna haira e o phare phare ita na kumtharak pa yadrabadi kumtharak lanu adubune ita kwa matap amamamdi yanaraga aikhoi sabinasi asi haiduna kwa matap amakhak phijidagi lauthuklammi aduga ita se amuktang lawbiyu asum haina lanbada nupi masaduna kwa matap to khongnang mathakdagi makhutna lamge toba matamda sakthi bi nupi duna nupi masadugi makhuttu tap launa pairammi aduga sro sro laktuna singthai aduga nupi masadu turelda intharaga hatoklammi aduga nupi masadugi mathwaidu turelduda thambal oina hauraga satkhi adudagidi sakthi bi nupi duna nupi masadu saraga khongnang mathaktuda kakhatlaga phamlammi adudagidi amuk ngasagi Rajkumar du bazai Bengal puraga manai masal mayam galoina laklammi mafam du hek yobagadi sakthi bi nupi du ubaduda Rajkumar du ngakna hairaklammi ibima nangbu ngasai de nasamna naka yamna sangna nasakna to yamna phaja hobadaine iningthau mazai bungo nangbu ngaijabada nanai nupi gi sakse nungsa gi maisana yasenbadagi tijinkhrebani nupi sigi haisingba semjin sajinba wasi ningthau masana sumlaboi khanbadagi phare phare adu oirabadi subha bibha tawrasi haiduna nupi du sana konungda pukhre ahingda Rajkumar dugi mamangda ngasagi nupi masadu laklammi asumna amuk hairammi ningthaugi masai bungo Rajkumar nahakti atopa nupi amabu kaina aini khanbadagi bibha tawraboire aidi ngasai ibungona bazai Bengal lobo sakhinge matamduda phana kuina ngajarambani ibungogi nakta ai saraga leiribi lamnanbido mahakna kwa matap amamamtang chaminasi asum haina haraga kwa matap to lanabaduda aibu ikhut laktuna sro sro singthabani aduga turelda inthaduna halambani hojikti aigi thawaina thambal oina sale hayengi numitta aibu heklaga numit taretni kana khanganda ka amada thong losilaga thambiyo numit taretni suraba kanda ai mi amuk olakke asumna haram laga nupi masadu swai mangkhre masidagidi Rajkumar du mitkap khangthok thoraklammi karino ngasigi mangsidi asum haiduna manai sajikloi amaga turel tamna laklammi turel yoragadi ningthau macha Rajkumar duna manai sajikloi duda thambal dubu hekla uhaina hairammi manai sajikloi duna thambal du heke toba matamda thambal du koichen chelammi hariba thodogduda ningthau macha Rajkumar duna ai hekta heklage haiduna turelda kumtharakpa matamda thambal du ingne tapna masa mathanta changchilaklammi Rajkumar duna thambal du heklammi aduga kana khanganda ka amada thong losilaga numit taret ni thamlammi numit taret ni subagi ayuktuda Rajkumar duna thong du hangdukluba matamda thambal du gi mahutta phajarabi nupi masadu oina leiramle nupi masaduna ningthau macha nupa duda khurumjarammi aduga sakthi biduna mahakpu matau karamna hatkibagi wari pumnamak tamlammi wari du tabadagi sakthi bi nupi du Rajkumar duna tanthokki matau asumna Rajkumar du samu angobagi masanupi duga matam sangna uina nunga yaifana panki